Oke teman-teman, sebelum masuk ke videonya saya mengadakan giveaway mesin tas dan pulsa 50.000 untuk 2 orang pemenang. Jika video ini tembus 500 like dalam waktu 5 hari, langsung saya umumkan di video berikutnya. Syarat ikutan giveaway ini, yang pertama kalian harus subscribe channel ini. Dan yang kedua, kalian wajib like dan share supaya cepat tembus 500 like. Dan yang ketiga, silahkan komen di kolom komentar, kasih nomor HP kalian, dan kasih alasan kenapa ikutan giveaway ini. Oke, mungkin itu aja untuk persyaratannya. Kita lanjut ke videonya, let's go! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman peternak mandiri semua, apa kabarnya hari ini? Semoga kesehatan selalu memberkati kita, amin. Oke teman-teman peternak mandiri semuanya, kali ini di episode ini saya mau membuat jamu untuk ayam ya. Dan jamu ini berkhasiat bisa meningkatkan produksi telur, mengobati ngorok, melancarkan peternakan, dan mengobati ayam cacingan dengan bahan baku yang sangat sederhana, yaitu menggunakan bahan baku yaitu bawang putih dan bawang merah ya. Ada bumbu dapur dan di setiap rumah pasti punya. Bahannya sangat mudah sekali, dan bahan ketiganya ada madu. Dengan 3 bahan baku ini saja kita membuat jamu untuk ayam ya, dibantu sama ibu negara. Oke, sambil dikupas saya akan jelaskan manfaat-manfaat dari bawang putih dan bawang merah serta madu ya teman-teman. Nah, di sini saya memakai takaran 20 gram bawang putih dan 20 gram bawang merah. Nah, kemarin ini saya bikin ketok. Ya. Ini 21 gram, udah pas lah, anggap aja pas. Terus bawang merahnya 20 gram juga. Kakean ganti cilik. Nah, ini bawang merahnya 21 gram juga ya. Terus untuk madunya ini pencampurannya nanti setelah ini dihaluskan. Oke, sambil mengupas di sini saya akan jelaskan manfaat-manfaat dari bawang putih dan bawang merah ini. Oke, di sini saya jelaskan untuk yang bawang putihnya dahulu. Manfaat bawang putih untuk ayam. Yang pertama adalah melancarkan peredaran darah ya. Oleh peternak ayam, bawang putih dipercaya mampu melancarkan peredaran darah atau membuka pembuluh darah yang tersumbat, dan diberikan dengan tujuan agar kesehatan ayam dapat terjaga dengan baik. Yang kedua, bisa mengobati manikan pada ayam. Bawang putih juga bisa dipercaya mengandung zat anti radang yang fungsinya adalah untuk mengobati ayam yang mengalami radang pada tenggorokannya atau yang bisa disebut dengan manikan. Yang ketiga, manfaat bawang putih yang lainnya adalah dapat meredakan nyeri otot pada ayam. Biasanya diberikan pada ayam yang habis bertarung. Yang keempat, menyembuhkan korep pada ayam. Bawang putih juga diyakini memiliki kandungan zat antibakteri yang mampu mengobati penyakit korep. Penyakit korep itu sendiri biasanya disebabkan oleh jamur, bakteri, atau infeksi ya. Yang kelima, mengobati ngorok pada ayam. Ngorok adalah penyakit yang disebabkan adanya bakteri yang menempel dan menyerang pada tenggorokan ayam. Zat antibakteri yang terkandung di dalam bawang putih juga diyakini dapat menghilangkan ngorok pada ayam. Nah, yaitu 5 manfaat bawang putih ya. Sekarang untuk yang bawang merah. 1. Sebagai sumber energi. Setiap 100 gram bawang merah ternyata memiliki kandungan energi sekitar 40 kilokalori, sehingga sangat cocok untuk diberikan pada ayam. Tujuannya untuk meningkatkan energi dan stamina ayam. Yang kedua, membantu melancarkan pencernaan. Manfaat bawang merah yang lainnya adalah dapat membantu melancarkan pencernaan apabila ayam terlihat pucat, lesu, yang disertai dengan berak kapur. Sebaiknya segera berikan bawang merah agar gangguan pencernaan dapat segera teratasi. Yang ketiga, mengobati luka pada ayam. Jika ada ayam peliharaan Anda yang terluka, sebaiknya segera ambil bawang merah dan potong kecil-kecil, lalu rebus dengan air secukupnya, kemudian dibersihkan dan dikompres. Yang keempat, mengobati ngorok. Ini sama yang di bawang putih ya, bisa mengobati untuk ayam ngorok. Lanjut yang kelima, mengobati ayam cacingan. Jika ayam Anda mengalami cacingan yang ditandai dengan nafsu makan berkurang, ayam terlihat lemah, lesu, solusinya adalah segera berikan bawang merah, karena bawang merah dapat membantu mengeluarkan kotoran serta cacing pada ayam. Yang keenam, mengobati ayam bubulan.
anak ayam ataupun ayam dewasa terkena bubul harus segera diobati dengan menggunakan bawang merah. Caranya yaitu potong bawang merah menjadi 2, kemudian oleskan cairan pada kaki ayam yang bubulan secara rutin. Oke, itulah adalah manfaat dari bawang merah dan bawang putih. Sekarang untuk manfaat dari madu untuk ayam. Khasiat madu bagi ayam banyak dibutuhkan oleh sebagian besar peternak. Madu diyakini dapat menambah kualitas ayam. Madu cocok sekali untuk doping ayam serta baik digunakan sebagai penambah gizi ketika perawatan harian. Pemberian madu terhadap ayam sebaiknya memakai madu asli dari hutan ya. Jangan beli yang dicampur dengan air. Madu termasuk bahan yang ramah digunakan, artinya bisa dikombinasikan dengan bahan lainnya seperti telur dan bahan tradisional lainnya. Madu berguna meningkatkan libido hewan ternak sehingga vitalitas ayam dapat membuatnya jadi lebih produktif dalam bertelur. Selain itu, sangat bagus untuk menyehatkan bulu ayam sehingga tidak mudah rontok dan terlihat mengkilap. Tapi teman-teman perlu diingat, pemberian madu harus sesuai dosis. Madu bersifat memanaskan suhu tubuh. Jadi bila berlebihan bisa berdampak buruk bagi ayam. Oke teman-teman, itu manfaat dari ketiga bahan baku yang kita pakai ya untuk jamu. Dan sekarang untuk pembuatannya. Teman-teman bisa tumbuk atau haluskan menggunakan apa saja. Kalau ini menggunakan blender mini chopper ya. Ini video ini disponsori oleh blender mini chopper. Mini Cooper ding. Cooper teman-teman, enggak chopper. Oke, teman-teman bisa haluskan dengan apa saja, bisa ditumbuk atau di blender ya. Kedua bahan tadi dari bawang merah dan bawang putih. Oke teman-teman, setelah bahan sudah dihaluskan lalu ditaruh gelas seperti ini ya. Nanti kita kasih air. Oke. Oke, selanjutnya kita masukkan ke dalam gelas untuk kita campur dan kita tambahkan air ya. Dari kedua bahan tadi masing-masing 20 gram, kita tambah airnya cukup 200 ml saja. Menggunakan air putih ya, enggak air panas tapi air dingin biasa. Lalu kita aduk seperti ini. Terus kita tambahkan madu. Madunya madu asli ya teman-teman, madu liar dari hutan, enggak beli yang di toko-toko. Biasanya yang di toko-toko sudah ada campurannya air gula. Kalau ini masih murni asli madu dari alam. Oke, kira-kira 50 ml ya teman-teman, kita campurkan. Ingat, airnya 200 ml dan untuk madunya cukup 50 ml saja. Nah, jamu ini bisa diperbanyak lagi dengan kita campurkan 10 liter air ya. Dan ingat teman-teman, kita kasihnya madu itu kalau kita mau kasih ke ayamnya. Jangan kita diamkan beberapa hari tercampurkan dengan madu, nanti akan basi jadinya ya. Jadi kalau teman-teman bikinnya itu banyak, madunya ditinggalin dulu, baru kalau mau ngasih ke ayam baru ditambahin sama madunya. Teman-teman bisa memakai jamu ini itu di air minumnya atau bisa diloloskan langsung ke ayamnya. Kalau diloloskan langsung ke ayamnya, teman-teman bisa menggunakan suntikan seperti ini ya. Ini beli di toko harganya Rp1.000 kayaknya. Itu cukup 2,5 ml saja per ayam ya, per ekor ya. Cukup 2,5 ml saja kalau dikasihkan langsung ke ayamnya. Jika ini perbandingan 20 gram bawang putih dan 20 gram bawang merah, perbandingannya airnya 200 ml dan madunya 50 ml saja ya. Dan teman-teman bisa ngasihkan ini cukup 1 minggu sekali saja, nggak usah sering setiap hari karena sifat dari madu ini adalah menghangatkan tubuh ya. Kenapa nggak pakai jahe? Nah, jahe kalau kita buat indukan itu sangat rentan ya, karena jahe itu ada kandungan yang bisa menurunkan reproduksi bertelur ayam. Kalau untuk pembesaran nggak masalah memakai jahe, tapi kalau indukan lebih baik menggunakan madu liar. Oke teman-teman, semoga bermanfaat pembuatan jamu hari ini. Dan
Semoga menjadi ayam teman-teman semakin sehat dan produksi telurnya akan lebih lancar. Oke teman-teman, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam peternak mandiri, mantap.